Hi and welcome to a new episode of your weekly medical TV show on الكرمة TV, White Coat. Today is a very special episode because it's one of those episodes we're doing them per your request. Today we'll talk about chronic condition and brain disorders marked by ongoing pattern of inattention and or hyperactivity and or impulsivity, which is ADHD. ADHD is a disorder that makes it very difficult for a person to pay attention and control the impulsive behavior. He or she might be restless and almost constantly active. ADHD is not just a childhood disorder, although the symptoms of ADHD begin in childhood, but ADHD can continue through the adolescence and adulthood. ADHD also may contribute to low self-esteem, troubled relationships, and difficulty at school or at work. In a country like the United States of America, there is more than 6 million cases between the age of 5 and 17 years old. It's my pleasure today to welcome Dr. Kwasman for the first time on White Coat, and he's one of the outstanding pediatricians in Southern California who is very, very specialized in ADHD. As you know by now, for interaction with the program, send in all your questions and concerns to our official Facebook page, White Coat Alkarma TV, or if you want to interact directly with my guest today, you can call the numbers that will be shown on the screen at any time during the episode. Before we start off, from White Coat crew, we just want to say happy birthday and more blessed years to come to the physician of humanity and the legend of medicine, Sir Dr. Magdi Yaoub. أعزائي مشاهدي قنوات الكرمة في كل مكان في العالم، أعزائي مشاهدي برنامج الطبي الأسبوعي وايت كوت، بحب أرحب بيكم في حلقة جديدة من برنامجكم الطبي الأسبوعي. كمان النهاردة حلقة خاصة جدا بالنسبة لي، لأنه دي واحدة من الحلقات اللي احنا حطيناها في الجدول بتاعنا على حسب طلباتكم، وكتير جدا من السادة المشاهدين بعتوا لنا على موضوع ال ADHD أو قلة التركيز وزيادة النشاط وفرط الحركة زي ما بنسميه. والحقيقة انه يعني قلة التركيز وزيادة النشاط وفرط الحركة ده واحد من الأمراض المزمنة اللي بتبتدي في سن الطفولة ويمكن بتمتد أحيانا لسن البلوغ وسن الشباب، وفي ناس بيمتد معاها طول العمر. هنناقش كل ده النهاردة في برنامجنا. هنناقش كمان أحدث طرق العلاج، ومش بس الأدوية، إيه اللي نقدر نعمله مع الأدوية. وزي ما أنا دايما بقول إنه العلاج لوحده في المرض ال ADHD أو قلة التركيز وزيادة النشاط وفرط الحركة، الأدوية مش هي كل حاجة. الحقيقة لازم يبقى فريق متكامل هو اللي بيشتغل على الطفل أو في الحالة دي البيشنت المريض اللي بيعاني من المشكلة دي. ولما بقول فريق ما اقصدش بس الأب والأم في البيت ولا الطبيب المعالج، ولكن كمان جزء كبير من العلاج بيبقى على المدرس في المدرسة والمدرس ليها دور كبير، الأب والأم ليهم دور كبير جدا، الطبيب المعالج له دور كبير جدا في الموضوع ده. الحقيقة كمان عايز أقول نقطة مهمة جدا في مرض ال ADHD أو ال ADD، إنه دايما مش بس يعني الناس بتتخيل إنه بس أي طفل عنده تركيزه قليل أو ما بيركزش لفترات طويلة هي دي بس المشكلة. لا، أحيانا بيبقى مش التركيز بس كل حاجة، بيبقى كمان زي ما بنقول زيادة النشاط، يعني حركة مستمرة، بنسميه كأنه طفل ماشي على موتور بيتحرك كتير جدا. وعادة الأطفال دي على فكرة بتتأخر في القراية والخطوات التعليمية بتاعتها ما بتبقاش زي الأطفال العاديين. كمان نقطة مهمة جدا الاندفاع أو زي ما بنسميه السلوك العدواني الفظيع بيبقى جزء من المشكلة. وعلى فكرة أحيانا بيبقى نقص الانتباه مش هو الرئيسي، وكمان أحيانا ما بيبقاش موجود خالص، ولكن فرط النشاط والحركة والسلوك العدواني للأطفال بيبقى هي دي الصورة اللي بنقدر نبتدي بيها ونشخص من عندها مرض ال ADHD. عايز أقول لحضراتكم كمان زي ما احنا متعودين في كل حلقة نروح للإحصائيات، لأنه الإحصائيات بتبقى مهمة جدا، بتورينا حجم المشكلة كبير قد إيه. في دولة زي الولايات المتحدة الأمريكية في 6 مليون حالة ما بين سن 5 و17 سنة، 6 مليون حالة بيعانوا من نقص التركيز، زيادة النشاط وفرط الحركة. ده بيوري حضراتكم إن احنا بنتعامل مع يعني ظاهرة زي ما بنقول.
نقطة مهمة تانية استوقفتني جدا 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 في الإحصائيات واللي موجود في كتب الطب عن المرض ده، إنه 90% من الحالات المشخصة بمرض نقص التركيز وزيادة النشاط وفرط الحركة، 90% من الحالات دي اوفر دايجنوزد، بمعنى ان هم اطفال ما بيعانوش من الفكره دي خالص، ولكن احنا مشخصينهم تشخيص اعلى من المفروض يتشخصوه. وببساطه جدا هم اطفال عندهم نشاط زايد مش اكتر من كده، عندهم انرجي كتير او طاقه كبيره وبيتحركوا كتير، وهي دي بتبقى المشكله، من غير اي يعني ما ندخلها او نكعبلها في امراض تانية كتير ملهاش اي لازمه. فالحقيقه النهارده بيسعدني ويشرفني انه يكون معايا واحد من احسن الناس اللي بتتكلم في الموضوع ده، دكتور ألان كوازمان، وهو طبيب اطفال وتخصص في مرض الاي دي اتش دي بس، فهو دي واحده من السب سبيشالتيز بتاعته. فبيشرفني انه يكون معايا النهارده دكتور ألان كوازمان. زي ما حضراتكم عارفين، اي اسئله اي حاجه خاصه بالموضوع ده، احنا اوريدي جات لنا اسئله، ولكن صفحتنا الرئيسيه على الفيسبوك وايت كوت الكرمة تي في، تقدروا حضراتكم تبعتوا لنا كل الاسئله الخاصه بالموضوع ده، بطرق العلاج الجديده، ازاي نقدر نتغلب على اي مشكله موجوده في المعاناه. كمان تقدروا تكلمونا على الارقام اللي بتبقى ظاهره قدامكم على الشاشه لو عايزين تتواصلوا مع ضيفي النهارده دايركتلي باي سؤال على اي ميديكيشن او اي سلوك من الاطفال حضراتكم عايزين تسالوا عليه خاص بمرض الاي دي اتش دي. قبل بس ما نبتدي النهارده بنحب كلنا ككرول وايت كوت نقول لسير دكتور مجدي يعقوب كل سنه وانت طيب وعقبال مليون سنه. زي ما احنا بنقول اسطوره الطب في العالم، ومش احنا اللي بنقول. شيكاغو الحقيقه لسه متكرم في شيكاغو تقريبا من سنه، وقالوا انه واحد من 4 اساطيل الطب في العالم، فخر كبير جدا. كمان بسميه طبيب الانسانيه، لانه اكيد حضراتكم عارفين وبالذات في الشرق الاوسط قد ايه الراجل ده يعني بيعمل حالات انسانيه كتير جدا، تقريبا كل الحالات اللي بتتعمل في المركز في اسوان بالمجان. فالحقيقه من هنا بنقول له كل سنه وانت طيب وعقبال مليون سنه سير دكتور مجدي يعقوب. نرجع لحلقتنا النهارده، متحمس جدا لحلقه النهارده لانه زي ما انا قلت هي حلقه بناء على طلباتكم. زي ما انا قلت لحضراتكم تتواصلوا معانا، تبعتوا لنا كل اسئلتكم، وان شاء الله نقدر نجاوبها في حلقه النهارده. ويلا بينا نبتدي فقرات برنامجنا النهارده من وايت كوت. Are you tired of being overweight? Do you suffer from diabetes? Do you suffer from hypertension? Do you suffer from obstructive sleep apnea? Do you suffer from hypercholesterolemia? Have you suffered from heart attacks in the past? Strokes in the past? Are you tired of being ostracized in public? Well, I have a solution for you. Robotic bariatric surgery. This can completely change your life. I'm Dr. Bobby Bascarow. I'm a robotic bariatric surgeon. I do robotic weight loss surgery, which can completely change your life. I offer 3 different types of surgeries that can completely change your life: the sleeve gastrectomy, the lap band, and the Roux-en-Y gastric bypass. One thing that's very unique about our program in that we have a dietitian, and you will get counseled on what to eat, what not to eat, and how to optimize the utilization of your tool for good weight loss. Our God is an awesome God. He has given us so much. Family,
friends, a roof over our heads, food on the table, and his greatest gift ever, his only begotten Son, crucified for our salvation. Isn't it time to give back? Alkarma TV, millions for Christ. من غير صلاتك ودعمك ما كناش أنتجنا كل البرامج دي. محتاجين لمشاركتك لاستمرار الإنتاج. Hi and welcome to the first episode of White Coat. I'm Tamer, Meshel, the host of the new show, White Coat. And people begin to drink alcohol as a social lubricant, and from there they begin to misuse it, and they abuse it. Not focus so much on the chemical and think more of the brain. In other words, the person. Behavioral interventions are crucial. What we have to recognize is a non-judgmental, loving, compassionate support. The best way to treat addiction is to prevent it, okay? So be very mindful, be educated, work with a doctor that knows what they're prescribed. I would hope through programs like yours, getting the word out, that people understand it's not that they're bad people, it's just that they're ill. Take care of your sleep if you want to sleep. Go to bed at about the same time every day. Most of our communities across the country are struggling in one way or another with drugs. It affects our level of productivity. It affects our kids in schools. You don't want to take anybody for granted. I mean, Henry and I, for instance, when he does the dishes every night, which he loves to do for some reason, I always thank him. We can have excellent diabetes control, and we can prevent most complications if we start early enough. To discontinue any sugary drinks or only have 1 cup a day. Number 2, be aware of your calories. Thank you for your overwhelming support and your wonderful interaction with White Coat. Hi, I'm Kwasman. My background includes my undergraduate degree from UCLA. I did my residency at Loma Linda University Medical Center in pediatrics. I also have a certification in developmental behavioral pediatrics. I'm board certified. I'm currently working in Riverside, California as a general pediatrician, and I see many, many kids with attention deficit disorder. I probably got into this because my brother has ADD. They asked me about my hobbies. I work a lot. My biggest goal now is I'm a dad. I have a 14-year-old. And if I can get any spare time, I try and get some FaceTime with my kid. Stay tuned for me
on White Coat on Alkarma TV. أهلا بحضراتكم مرة تانية في حلقتنا النهاردة من نقص الانتباه والتركيز وفرط النشاط والحركة في الأطفال. زي ما أنا قلت لحضراتكم حلقة خاصة جدا لأنه بيزيكلي احنا عاملينها على حسب طلباتكم. طلبات كتيرة جدا جات لنا ان احنا نتكلم في الموضوع ده، وبيشرفني النهاردة ويسعدني ان يكون معايا واحد من أحسن الناس اللي بتتكلم في الموضوع ده، دكتور ألان كوازمان. والنهارده هنتكلم معاكم. يسعدنا تلقي اسئله حضراتكم على صفحتنا الرئيسيه على الفيسبوك وايت كوت الكرمة تي في، او لو حضراتكم ليكوا اي اسئله عن الموضوع ده تقدروا تبعتوا لضيفي او تقدروا تتكلموا مع ضيفي على الارقام اللي هتبقى موجوده قدام حضراتكم على الشاشه في اي وقت من اوقات البرنامج. It's my pleasure and honor to welcome for the first time on White Coat Dr. Alan Kwasman to talk about ADHD. Welcome on White Coat. Thank you for having me. Dr. Kwasman, it's a big problem, ADHD, and at the same time, it's overdiagnosed in a lot of times. So to start about the problem, let's talk about the definition of the problem. What's ADHD or ADD, and what are the components of ADD? Well, when I think about attention deficit disorder, I always think about that kid that I sent to the garage for a hammer. Okay. You know, you send him to the garage, an hour later you go looking for him, and then you go to the garage and you say, where's my hammer? Right. And he says, you know, I forgot. But formally, when we talk about the problems of, or the definition of ADD, there are three components. Okay. They are, of course, attention, or some people say intention, okay, impulsivity, and hyperactivity. Okay, so it could be some of it or all of them, or like those are the main components for ADHD? That's correct. Okay. There are actually three types of ADD. Okay. There's a combined type, a hyperactive impulsive type, and an inattentive type. Okay. And there's a table, I believe on slide 5, right, where we can show that the combined type has all inattention, hyperactivity, and impulsivity. Okay. There's a hyperactive type, and get this, the hyperactive type, you don't really have a problem with attention. Okay. I'm going to stop you here for a second because people think when we talk about ADD or ADHD, we're talking about attention only. If a kid cannot pay attention for a long time or stay focused on task for a long time, he has ADHD regardless anything else. So today you're teaching us it's not about attention by itself. The hyperactive type has hyperactivity and impulsivity, and they don't actually have an attention problem in that type. Okay. But some people call ADHD or ADD the all or none attention span. Okay. I've seen kids that can spend 8 hours doing video games, but they can't spend 8 minutes doing homework. Okay. So the best definition I've seen is having trouble concentrating when you're moderately motivated. Okay. That would be a great definition. So motivation is part of the picture or part of the definition here? Because as you said, they can stay focused on games for a very long time. If you're moderately motivated, it's hard to pay attention. Okay. That would be the best way. Okay. Like basically don't be boring and ask me to pay attention, right? Like they have to be motivated to If they're motivated, they can do it. Okay. الحقيقة سؤالي الأولاني لدكتور كواسمان، أو زي ما احنا دايما متعودين نبتدي مع حضراتكم، إيه هو تعريف ال ADD أو ال ADHD اللي هو زي ما احنا قلنا بنسميه بالعربي مرض نقص التركيز والانتباه وزيادة أو فرط الحركة في الأطفال. مهم جدا إن احنا زي كل مرة بنبتدي بتعريفه، لأنه لما دكتور كواسمان جاوب دلوقتي الحقيقة في مفهوم عفوا هيتغير عندنا، وهو فكرة أي حد أو أي طفل ما بيقعدش يركز كفاية هو بيعاني من المرض ده، لأنه زي ما أنا قلت لحضراتكم 90% من الحالات بتعتبر مشخصة خطأ في المرض ده تحديدا. فقال لي إنه في ثلاث مكونات رئيسية في تعريف المرض ده، وده شيء مهم جدا. أولهم على الإطلاق هو التركيز، أو إن أنا أقدر أركز في حاجة لفترة
طويلة. الحاجة التانية هو الاندفاع أو اللي بنسميه الشكل العدواني في السلوك. الحاجة الثالثة هو زيادة النشاط أو فرط الحركة زي ما بنسميه. والحقيقة في 3 أنواع قال عليهم دكتور كوازمان دلوقتي من زيادة النشاط وفرط الحركة. لو جبنا الجدول اللي قدامنا، الرقم 1 اللي هو بنسميه الكومبايند، اللي هو الاثنين مع أو النوعين مع بعض. وزي ما أنا قلت لحضراتكم ال3 عناصر الأساسيين هو كلمة الان اتنشن، لو نقدر نعمل بوينتس عليها، اللي هو قلة التركيز، هايبر اكتيفيتي اللي هي زيادة النشاط، امبulsivity اللي هو الاندفاع أو السلوك العدواني في الأطفال. ففي 3 أنواع من المرض ده. النوع الأولاني اللي هو بيبقى فيه كل حاجة، بيبقى فيه نقص في التركيز، بيبقى فيه سلوك عدواني للأطفال، وبيبقى فيه كمان زيادة في الحركة. زي ما أنا قلت لحضراتكم في المقدمة، بنحس إن الطفل ده شغال على موتور. النوع الثاني اللي هو الهايبر اكتيفيتي بس، وده أنا عايز أأكد مع حضراتكم على النوع ده، لأنه بنلاقي إنه التركيز في الأطفال سليم جدا، ما فيهوش أي حاجة، بيقدر يركز لفترات طويلة لما يحب، ولكن المشكلة بتبقى في عدوانية السلوك وفي زيادة النشاط أو فرط الحركة، وده بيبقى مهم جدا جدا. النوع الثالث اللي هو تحت خالص، ده بيبقى فيه الاتنشن هو اللي فيه المشكلة، أو التركيز هو فيه المشكلة، ولكن الطفل لا بيبقى عدواني ولا بيبقى حركته كتيرة. فمهم جدا النهاردة ان احنا نركز في موضوع ده جدا مع حضراتكم، لانه مش كل طفل بيتحرك حركة كتيرة يبقى عنده المشكلة دي، مش كل طفل مش قاعد يركز بس يبقى عنده المشكلة دي. زي ما احنا لحضراتكم في 3 أنواع. في نوع بيتعلق بالتركيز فقط، طفل ما بيركز ولكن ما عندوش عدوانية وما عندوش زيادة في النشاط. في طفل تاني ما بيركزش وعنده عدوانية وعنده زيادة في النشاط. في طفل تالت تركيزه يعني سليم جدا، كويس جدا، ولكن عنده زيادة في النشاط وزيادة في عدوانية السلوك، لأنه ده بيبقى مهم جدا جدا جدا. So Dr. Kwasman, we talked about 3 components here. Let's start with the symptoms and signs for the first component, which is attention. What can we notice in our kids? Okay. When we talk about attention, of course, you know, everyone says, you know, trouble paying attention. But that means you can't stay on task. Okay. Often kids strategize and they know they can't stay on task. Right. So they rush through their homework, they make silly mistakes, they miss details. Those are all signs of attention problems. So they're not detailed-oriented Correct. kids. Okay. Go ahead. What else in the attention that we can Well, we notice that kids who have trouble paying attention, they do much better one-on-one, and they have trouble with a large group, like when you're in a classroom. Okay. So that's how we differentiate like between their behavior at home and the classroom. Yeah, oftentimes mom will say they don't see a problem at home, but when they're in the class with 30 other kids, they have a problem. What about the intention you just mentioned a little bit Now, there's ago? something called intention, or the ability to get started. They have trouble getting started, and they procrastinate until the last minute, and then they start projects they never finish. Okay. All of those. الحقيقة يعني عشان برضو نبتدي نتكلم أكتر عن الأعراض بتاع المرض ده عند الأطفال، هنتكلم أو هنقسم الأعراض دي ل3 حاجات. رقم 1 هنتكلم على التركيز، وإزاي إيه هي الأعراض اللي بتظهر على أطفالنا بفكرة التركيز، لأنه زي ما قلنا تاني وبأكد مع حضراتكم إحنا عندنا 3 عناصر: السلوك العدواني، الحركة الكتير أو فرط النشاط والحركة، والتركيز. الحقيقة لما نيجي نتكلم على التركيز هنلاقي إنه الطفل ده عنده مشكلة إنه يركز، يقعد مركز لفترة طويلة جدا. صعب جدا إنه يعمل نفس الحاجة لفترة طويلة، أو يعمل مثلا واجبه كله يخلصه مرة واحدة. بنلاقي الواجب ده اتقسم على 50 قعدة عشان نخلص واجب واحد في اليوم. كمان حاجة مهمة جدا، لو حب يخلص حاجة زي ما بنقول كده بيكروتها بسرعة، بيخلصها، وبنلاقي فيها كمية أخطاء كتيرة جدا. كمان الأطفال دي من قلة تركيزهم ما بينتبهوش للتفاصيل. يعني لو جبنا لهم صورتين جنب بعض وفيهم اختلافات كبيرة جدا وواضحة جدا، وقلنا له لو سألناهم ايه الاختلافات ما بيقدروش ينتبهوا للتفاصيل، وده بيبقى شيء مهم جدا كنوع من الأعراض بالنسبة للمرض ده. حاجة كمان انه
بنلاقي الأطفال دي في التركيز لو اشتغلنا عليهم one on one زي ما بنسميها واحد لواحد بيشتغلوا أو بينتبهوا بشكل أفضل كتير من لو اتحطوا في جروبس كبيرة أو مجموعات كبيرة زي الفصول، ما بيقدروش يركزوا بشكل كبير جدا. حاجة كمان مهمة جدا إن الأطفال دي بشكل عام لما تيجي تحط لهم بروجكت معين أو واجب معين بيبقى عندهم مشكلة في البداية إن هو يبتدي أصلا يقعد يعمل الواجب، دي بتبقى عنده مشكلة كبيرة جدا. كمان الأطفال دي بنلاقي عندها مشكلة في الفصول إنه كل حاجة بتتأجل للحظة الأخيرة، نقعد نلعب طول اليوم وآخر ساعة بالليل دي نعمل فيها كل الواجبات. فكمان لما بيبتدوا حاجة صعب جدا إن أنت تلاقيهم يخلصوا، ما بيخلصوش الواجبات ما بتخلصش أبدا. وبالتالي دي أول نقطة بنتكلم فيها النهاردة في ال ADHD اللي هو التركيز. We talked about the attention or intention. What about the impulsivity? When we talk about impulsivity, the signs include children at school, they'll often blurt out answers before they are asked or before they're called on. Right or wrong, but they just say it. Just right or wrong. Okay. Often they're verbally impulsive, and there's great social consequences to that. They'll say the first thing they think of without thinking of the consequences. They often sort of get mad. Some people would say they fly off the handle, and they interrupt people before they're finished speaking. So that's part of the impulsivity. How about the aggressive behavior? Well, we don't like to say aggressive. They are impulsive. That's true. They might push the other kid without thinking of the consequences. Okay, so that's part of the picture. That is part of it. زي ما اتكلمنا مع حضراتكم على فكرة التركيز، بنتكلم مع حضراتكم على فكرة التسرع أو الاندفاع زي ما بنسميه. فبنلاقي دايما الأطفال دي لو اتسأل سؤال في الفصل أول طفل يجاوب صح غلط، بس هو اللي جه في دماغه وراح ضربه وخلاص، صح أو غلط، بس بنلاقيهم في تركيز، في اندفاع وفي تسرع كبير جدا. كمان حاجة مهمة جدا دايما بيقولوا أول حاجة تيجي على بالهم من غير ما يفكروا في عواقبها، ممكن تبقى حاجات كلمات مش كويسة، كلمات مش صح، ما بيفكروش أبدا في العواقب زي ما بيقول. كمان حاجة تانية مهمة جدا ان الأطفال دي من فكرة الاندفاع أو السلوك شوية اللي بنسميه العدواني دايما يقطعوا الأطفال التانية. لما يجي طفل تاني يجاوب أي حاجة دايما بنلاقيهم بيقطعوهم وما بيخليهمش يكملوا زي ما بيقولوا. So we talked about the first two components, attention or intentions. We talked about the impulsivity. How about one of the biggest component for ADHD, which is hyperactivity? That's true. Some people say that these kids are so hyper, they feel like they are driven by a motor. Okay. They have trouble sitting in their seat at school. Sometimes they're considered squirmy, you know. One of the patients of mine described her child as the Energizer Bunny, one of the people from the battery company. So how their hyperactivity can affect them, can affect their daily life, in other meaning Well, they don't sit still. They won't sit at their table. They won't finish their work. They're squirmy. If you're in school with 30 other kids, and sometimes they'll get up out of their seat, they'll start climbing. Interrupting other kids' answers. And they often interrupt other kids, other people in the classroom. There's somebody, though, that they want their kid to have a desk that they stand at. Okay. Because it's easier for them to work. How about their daily life? The daily life with hyperactivity, they often tend to, they look arrogant. They're not paying attention. People feel that people with ADD are ignoring them. They also have trouble with organization, and some of them also have anxiety. There's an anxiety component to this. Okay, so they're always anxious, Yeah, they're always kind of moving around. They appear anxious, and sometimes they don't look at you when you talk to them. That's why they think they're arrogant or okay. الحقيقة برضو الجزء الثالث اتكلمنا على التركيز، اتكلمنا على الاندفاع. فرط الحركة جزء مهم جدا جدا من الصورة العامة لمرض ال ADHD أو ال ADD بشكل عام.
زي ما احنا بنقول طفل موجود على موتور. احيانا بيتكلم بشكل سيء جدا، احيانا بيستخدموا كمان لغة مش محببة للتانيين. مهم جدا كمان ان احنا نفهم انه الناس احيانا بتتخيل ان هم في نوع من الغرور، لانه طفل ال ADHD او مريض ال ADHD عمره ما يبص لك يعني عين في عين، ده بيبقى مفقود تماما بالنسبة لهم. طبعا فكرة التنظيم وتركيز حاجاتهم دي بتبقى مفقودة تماما. وعلى فكرة دايما بنلاقي الأطفال بالذات بتوع ال ADD أو ال ADHD عندهم قلق داخلي، عندهم دايما تحس ان هم طول الوقت قلقانين وبيفركوا، يعني زي جاز ان احنا نستخدم التعبير العامي، دايما تلاقي الطفل ده بيفرك ومش قادر يقعد على بعضه زي ما بنقول. فده بيبقى مهم جدا جدا. اتكلمنا مع حضراتكم على في التعريف ده على الثلاث أجزاء الرئيسيين: التركيز، زيادة النشاط، الاندفاع أو السلوك العدواني. وأنا بكررهم كتير لأنه لازم نفهم أنه هو واحد من الثلاثة أو الثلاثة على بعض، مش لازم الثلاث صور يبقوا موجودين عشان نقوم بتشخيص مرض ال ADHD. كمان اتكلمنا مع حضراتكم على الأعراض اللي بتظهر على الأطفال. One of the questions I got now on Facebook is there any age to diagnose ADD or ADHD? Because her son is 3.5 years and she's asking, from what you have been talking about, she thinks her son has ADHD. So is there any age limit that we can diagnose ADHD? Well, when we talk about the age limit, according to the Academy of Pediatrics, the American Academy of Pediatrics, we shouldn't diagnose it before 6 or 8 years of age. Okay. But there's no question. I have patients, I ask the mom, when did you know the child had hyperactivity? And mom will say, in utero, that baby was very active. I mean, wow. I have treated children as young as 3 years of age with medicine. Okay. So yes, you can diagnose it. We think you're born with it. Okay. I have another question. الأول السؤال بتاع مدام سامية كان بيسأل عن إنه ابنها 3 سنين ونص وبحس إن هو عنده نفس الأعراض. دكتور كوازمان قال إن إحنا بيفضل إن إحنا نشخص من سن 6 ل 8 سنين، بتبتدي الأعراض تبقى أكتر واضحة في السن ده، فهنستنى كمان شوية عشان نشخصه. ولكن في بعض الناس في سن مبكر جدا بيبتدوا. حتى هو قال يعني زي نكتة انه بيسأل، وكان بيسأل مريضة من المرضى او يعني طفل من المرضى عنده، بيقول لها انت حسيتي امتى انه بدأت الاعراض دي تظهر عليه؟ قالت له من وقت ما كان في الرحم او من وقت ما كان في بطني وهو بيتحرك كتير جدا. فقد يكون دي بداية الاعراض، ولكن التشخيص النهائي ما بنشخص قبل سن 6 سنين. I have another question. 7 years old. She's very, very oriented, but every time you ask her something, she's very forgetful. She forgets everything. Like after 2 minutes, you can ask her the same question. She can't remember. Is that one of the symptoms and signs? It may be, but it might not be. It's very difficult sometimes to distinguish ADD from learning disabilities. Okay. And in an ideal world, we would like everyone to have an educational test before we start medicine. Okay. أستاذ مايكل بعت لنا سؤال بيقول إن بنته في سنة تانية ابتدائي، وده السؤال اللي أنا سألته الدكتور كوازمان دلوقتي، بتعاني من عدم التركيز مع إنها واعية جدا. بيقول بتتسأل حاجة وبتنساها بعد دقيقتين زي ما بيقول. أستاذ مايكل، دكتور كوازمان دلوقتي قال إنه لازم نفرق ما بين حاجتين: مرض نقص التركيز أو فرط النشاط والحركة مع مشكلة الليرنينج ديسابيليتي، أو بيبقى في مشاكل في تعلم الأطفال. لو جاز يعني إن احنا نترجمها كده بالعربي، ولكن الاتنين موضوعين مختلفين. فلو حضرتك تقدر تبعت لنا سيمتومز أكتر أو أعراض أكتر، نقدر نقول لحضرتك هي في أنهي كاتيجوري منهم. هنجاوب حاضر الأدوية، لأنه كتير جدا بيسأل كمان على الأدوية. فلو تبعت لنا سيمتومز أكتر هنقدر نقول لحضرتك هي في أنهي كاتيجوري منهم. أستاذ مايكل اللي بعت لنا السؤال هنجاوب حاضر على كل الأسئلة لأنه ده مهم جدا. Back to our topic. We just took some questions from Facebook. Right.
So we talked about the symptoms and signs. Is there any, since we're saying it's a brain disorder, right? Is there any structural changes, like real structural changes in the brain? Well, people have done MRIs on children with ADHD and ADD, and they found that there really are volumetric differences in the frontal lobe, in the right parietal lobe. Okay. When we say frontal lobe, I just want it to be in a simpler language. What do you mean by frontal lobe? Just to explain more to our viewers. In the front of the brain, which is responsible for? It's responsible for your executive functions or your decision making. Okay. That seems to be smaller. Okay. In the side of your brain, the parietal lobe, which is responsible for attention, okay, that also is smaller. Okay. We see differences in the middle of your brain called the basal ganglia. Right. And they're often responsible for emotion and memory. Okay. And then in the cerebellar part of your brain. We can put a slide 14 and 15 on the screen. Yeah, that would be great. Yes. The frontal lobe, the right parietal, the basal ganglia, and then in the back is your cerebellum, which is coordination and time. Okay. So basically, according to what you said, there is a problem with emotion and memory. There is a problem with time coordination as well. It's not just... often associated. Okay. And there really changes, like there is structural changes in the brain for that. All we can say is the volume is smaller. We have not gone to the... detailed or into the microbiology. Okay. الحقيقة كمان سؤالي لدكتور كوازمان عن هل المرض ده مرتبط بتغيرات تركيبية في المخ، فقال لما أخذنا MRIs أو أشعات رنين مغناطيسي للمخ لقينا فعلا في اختلافات في مخ الأطفال دي في التركيب أو في الحجم زي ما بنقول. فلقينا حجم الأعضاء شوية أصغر، يمكن بسلايد 15 الجزء الأولاني من المخ أو بنسميه الفص الأمامي من المخ ده دايما بيبقى مسؤول عن اتخاذ القرارات، ده بيبقى أصغر من الطبيعي في الأطفال اللي بيعانوا من مرض ال ADD أو ال ADHD. الجزء الجانبي أو البرايتال لوب اللي هو عليه السهم ده دلوقتي ده بيبقى مسؤول عن الذاكرة وعن المشاعر، فبنلاقيه كمان أصغر، ففكرة اتخاذ القرارات ما بتبقاش مظبوطة، مشاعرهم بتبقى مختلفة شوية، وده اللي بيجي منه جزء السلوك العدواني. عشان حضراتكم تبقوا فاهمين بس الأعراض دي بتيجي منين، وإن احنا نتعامل بهدوء شوية وبرفق شوية مع أطفالنا اللي عندهم المرض ده، لأنه الحقيقة فعلا في تغيرات تركيبية كبيرة جدا. السيربيلم أو اللي بنسميه المخيخ اللي هو الجزء ده اللي مسؤول على التنسيق أو التفكير التنسيقي ما بين الحاجات كلها أو ما بين الأعضاء التانية، فحتى التنسيق ده بيغيب. إذن احنا عندنا مشكلة في اتخاذ القرارات، عندنا مشكلة في الذاكرة، في المشاعر، كمان التنسيق أو الكوردينيشن زي ما بنسميه بيبقى عندنا مشكلة كبيرة جدا فيه. وده بيبقى لازم زي ما أنا قلت حضراتكم نتفهم إن احنا بنتعامل مع طفل مريض وياخدنا بيه يعني نوع من الرفق شوية بالأطفال دي في التعامل معاها. الحقيقة بيجي لنا أسئلة كتيرة جدا هنحاول نرجع لها ونكلم مع حضراتكم فيها لأنه ده مهم جدا جدا جدا. Dr. Kwasman, what other symptoms can we experience with our children? Well, some of the symptoms we see are due to these volumetric differences. For example, you have a smaller frontal lobe. Well, we say people have a smaller working memory. Okay. When I talk about working memory, some people consider it your desk space. Like if you have a big desk like here, you can work on many different projects at a time. Okay. But if you have a small desk space, like in our ADHD kids, you can only work on one thing at a time, right, and you tend to forget about the other things. So you appear absent-minded. Okay, which is very important when we take care of our kids. Just let them focus on one thing at the time, not to give them too much tasks at the same time. Other problems and signs that we see also probably from volumetric differences are they're more emotional. Okay. They seem to be more whiny, they have outbursts. Okay. And they have trouble estimating time, and maybe that's due to the cerebellum. Okay. So they're not time-oriented. That's why they procrastinate to the last minute doing stuff. Maybe. Okay.
Do we have any other symptoms or signs that we can talk about, or that's like most of it? We covered most of it. I think we've covered most of it. Okay. هي سؤالي لدكتور كوازمان كمان كان عن ايه هي الاعراض اللي احنا ممكن يعني نشوفها على اطفالنا اللي بيعانوا من مرض ال ADHD. قال لي رقم واحد، والحقيقه ترجمتها بالعربي ممكن تبان شويه يعني صعبه، ولكن مخهم مش معاهم، زي ما بنقول مخهم مش موجود، لانه فكره زي ما احنا قلنا الفص الامامي من المخ بيبقى اصغر من الطبيعي، وبالتالي فكره التفكير المنطقي واتخاذ القرارات ما بتبقاش يعني مظبوطه. زي ما انا قلت لحضراتكم اتخاذ القرارات ما بتبقاش سليمه. كمان مهم جدا انه الاطفال دي بلاش لما نيجي نتكلم معاها نقول لها اعمل ده وده، لا هو اعمل ده واحد بس، لانه قدرتهم على الشغل في اكتر من حاجه في نفس الوقت بتبقى تقريبا مفيش. وبالتالي ده كمان يعلمنا ان احنا لما نتكلم مع اولادنا او نقول لهم يعملوا حاجه نديهم مهمه واحده فقط لا غير، عشان دي بتبقى شيء مهم جدا نعلمه للاباء، وهنتكلم مع ده في يعني في العلاج. حاجه تانية مهمه انه الاطفال دي بتبقى حساسين جدا زياده عن اللزوم، عشان كده زي ما احنا بنقولنا ده بيبقى جاي منه فكره السلوك العدواني. بتبقى يعني مشاعرهم دايما بيعبروا عنها بشكل كبير جدا، وبالتالي كمان لازم احنا كآباء وأمهات ناخد بالنا من الموضوع ده، لأنه ده مهم جدا جدا جدا. اتكلمنا مع حضراتكم على التعريف، اتكلمنا على الأعراض لأنه ده مهم جدا، ايه اللي نقدر نلاحظه في أولادنا. ورينا لحضراتكم انه فعلا في تركيبات في التركيب، يعني تغيرات في التركيبة بتاع المخ نفسها. ممكن نتكلم سؤال بيتبادر مهم جدا، فكرة الأسباب. Dr. Kwasman, I'm not going to call them causes because you don't like to call them that. I don't like to call them causes. Right. Associations. There are many associations with ADHD, although we don't like to call them causes. Okay. But we know that if your father had ADHD, you're likely to inherit ADHD. Okay. Also, a disproportionate number of children who are adopted have ADHD. Also, we know the prevalence in the clinic is male to female, about 3 to 1. Okay. So it's more prevalent in male than females. That's what we are seeing in the clinic. We're not lucky in this point, so. So. Go ahead. No. What other? There are some other associations. We know that any kind of trauma or brain damage will be associated with ADHD. That includes infections like meningitis, head trauma. If you're in an auto accident, the more severe the head trauma, the more likely you're going to have long-term ADHD. Okay. Maternal drug use, which is also a problem, and prematurity, especially if you were on oxygen as a newborn. Okay. You'll probably have ADHD. Okay. Is there any other hereditary causes for it or associations? Well, when we talk about hereditary, some people are doing research on the dopamine transporter gene, and it's likely involved. That's on chromosome 6. Okay. Now, that's the same chromosome that you use for reading. Okay. And about 50% of kids with ADHD have reading problems, and 50% of people with reading problems have ADHD. Wow. So almost half of the kids with problem reading, they have trouble with ADHD as well. That's correct. Okay. الحقيقة سؤال مهم جدا بيتبادر في الموضوع ده، فكرة أسباب ليه الطفل ده ممكن يبقى عنده ADHD والأطفال التانية لا، أو ايه الحاجات اللي بتزود فرص انه الاطفال يبقى عندها ADHD عن غيرها من الاطفال. الحقيقه رقم واحد دكتور كوازمان قال انه دي اسباب جينيه بحته، اسباب وراثيه. فمثلا الاب والام اللي عندهم ADHD بشكل كبير جدا اطفالهم كمان هيبقى عندهم ADHD. كمان فكره الولاد والبنات، قال لي انه النسبه بين الولاد والبنات بتبقى 3-1. يعني نسبه حدوث ADHD بتبقى اكتر كتير جدا في الاولاد من البنات. كمان حاجات مهمة جدا بتحدث أول ما الطفل يتولد، مهم جدا ننتبه إنها بتزود حدوث زي ما احنا بنقول قلة التركيز وفرط النشاط والحركة في الأطفال. الالتهاب السحائي، الأطفال اللي بيجي لها التهاب سحائي بعد الولادة بيبقى عندهم جزء أكبر إن هم يحصل لهم نقص تركيز وفرط نشاط وحركة. التروما كمان، الأطفال اللي دماغها بتتخبط كتير أو بتلعب رياضات مثلا عنيفة بيبقى عندهم زيادة إنه يحصل ده.
كمان الأمهات اللي كانت يعني على مواد مخدرة أو مدمنة لبعض الأشياء أثناء فترة الحمل، ده بيزود كمان. حاجة مهمة، الأطفال المبتسرين أو اللي هم ما بينزلوش كاملين وبنضطر نحطهم في حضانات على أكسجين مثلا، بيبقى فرص حدوث المرض ده فيهم أكتر بكتير من الأطفال التانية. نقطة مهمة عايز حضراتكم تنتبهوا فيها من أسباب مرض ال ADHD، لما جم يبصوا لقوا إنه الكيمياء بتاعة المخ في مادة اسمها الدوبامين ما بتبقاش متظبطة، وده شيء مهم جدا إن احنا نفهم إنه أحيانا كيمياء المخ ما بتبقاش متظبطة. مادة الدوبامين دي بيبقى فيها خلل بعد اكتشاف الخريطة الجينية للإنسان. زي ما دكتور كوازمان قال، كروموسوم 6 هو اللي بيبقى مسؤول عن المرض ده. عايز اقول لحضراتكم كمان نقطة مهمة جدا جدا في الموضوع ده، انه كروموسوم 6 هو نفس الكروموسوم المسؤول عن القراية في الأطفال. عشان كده مهم جدا انه نفهم انه الأطفال اللي بيعانوا من نقص التركيز وفرط النشاط والحركة بيبقى دايما 50% منهم عندهم مشكلة في القراية. 50% 50% عندهم مشكلة في القراية، بتبقى قدرتهم على القراية أسوأ بكتير جدا من الأطفال التانيين، لأنه بيحب يعمل كل حاجة بسرعة، وبالتالي فكرة القراية والتركيز في القراية بتبقى عنده فيها مشكلة كبيرة جدا جدا جدا. الحقيقة اتكلمنا مع حضراتكم دلوقتي على التعريف، الأسباب، الأعراض. هناخد بريك ونرجع نتكلم مع حضراتكم عن إزاي نشخص وإزاي نعالج. يعني اتكلمنا في الحاجات دي كلها، أهم نقطتين بقى إزاي نشخص وإزاي نعالج. ناخد بريك ونرجع مع حضراتكم نكمل فقرات برنامجنا النهاردة من وايت كوت. Are you tired of being overweight? Do you suffer from diabetes? Do you suffer from hypertension? Do you suffer from obstructive sleep apnea? Do you suffer from hypercholesterolemia? Have you suffered from heart attacks in the past? Strokes in the past? Are you tired of being ostracized in public? Well, I have a solution for you. Robotic bariatric surgery. This can completely change your life. I'm Dr. Bobby Baskerau. I'm a robotic bariatric surgeon. I do robotic weight loss surgery, which can completely change your life. I offer 3 different types of surgeries that can completely change your life: the sleeve gastrectomy, the lap band, and the Roux-en-Y gastric bypass. One thing that's very unique about our program in that we have a dietitian, and you will get counseled on what to eat, what not to eat, and how to optimize the utilization of your tool for good weight loss. أهلا بحضراتكم مرة تانية في الجزء الأخير من حلقتنا النهاردة اللي بنتكلم فيه عن مرض نقص التركيز وفرط النشاط والحركة. أسئلة كتيرة جدا، هناخد معظمها. كتير جدا بيتكلم على إزاي نعالج وإزاي أنا كأم أتعامل. مدام إيريني بعتلنا سؤال على التعامل مع الطفل ده، لأنه ده مهم جدا. أنا بس عايز أرجع تاني لسؤال أستاذ سمير اللي هو بنته في سنة تانية ابتدائي، بعت لنا كمان شوية حاجات. دكتور كوازمان الحقيقة نصح، لأنه أنا اتكلمت معاه في البريك في النقطة دي، إنه هي أكتر مش شكلها إنه يبقى عندها ADHD أو مرض نقص التركيز وفرط النشاط والحركة، ولكن في عوامل تانية سنس إن هي ما بتاكلش لحوم أو بروتين. فده أكتر منه قال إنه تميل للقلق أو الاضطراب، ولو تقدر هي تشوف سايكايترست بتاع أطفال، تحديدا سايكايترست بتاع أطفال، هيبقى مفيد جدا بالنسبة لها، لأنه الشكل اللي حضرتك بعته لنا ما فيهوش قوي كتير من ال ADHD، أكتر ما هو شكل من القلق أو الاضطراب المرضي اللي محتاج حضرتك تشوف pediatric psychiatrist فيه. مدام نونا بتهيألي هنجاوب سؤال حضرتك عن العلاج. مدام إيريني هنجاوب سؤال حضرتك عن العلاج.
هنجاوب كل الأسئلة الخاصة بالتشخيص والعلاج دلوقتي في الجزء الأخير من حلقتنا. We went through everything about ADHD, what's responsible, association, not causes, and all that stuff. The most important question, now we know the problem and the symptoms, how would we diagnose? When we diagnose ADHD, in an ideal world, we'd like to get information about the child in two settings. Okay. Usually for a child, it's at home and at school. Okay. So we have a parent questionnaire and a teacher questionnaire. But I want to be clear, the diagnosis is really by exclusion. I don't have a blood test for ADD. Okay. By exclusion, I mean I have to do an eye test, Okay. a hearing test, a full physical exam. Okay. I have to do blood tests, but for anemia, for hypothyroidism. Okay. In an ideal world, if I could, I'd do a psychological and educational assessment on every child. Okay. I have a question here. When you said parent questionnaire and teacher questionnaire, why do we need to have two settings? That's my question number one. And what kind of questionnaire, if you went through like some elements in this questionnaire to get an idea, like how does it look like? Well, the Academy of Pediatrics has put out a questionnaire called the Vanderbilt Questionnaire, and it follows something called the DSM-4, which is the standard way. And they ask the questions about attention, impulsivity, and hyperactivity. Okay. And they rate it based on the numbers. Okay. But often we'll see people that have a problem in school that don't have a problem at home. Problem at home without a problem at school. Okay. So it's best if both parent and teacher or two people agree on the problem. What does it mean when they have a problem at home, not at school, or the opposite? If they have a problem at home and not at school, we have to do more questions. We have to ask, is there a problem between the interaction between the mother and the child? Okay. What does it mean if they have problem at school and they don't have it at home? That's a tough one. Okay. We do know that there are children that have trouble when they're in a big group at home, but I mean, like at school, a big group at school. But if you're at home and you're the only child and you do whatever you want, the parents may not see a problem. Okay. So we have to do the two settings together, right? For children, yes. Okay, for children. Okay. الحقيقة سألت دكتور كوازمان كمان عن التشخيص، لأنه ده واحد من الأسئلة المهمة جدا. طيب انتوا قاعدين تقولوا لنا إنه دي الأعراض ودي الحاجات وبتاع، هنشخص إزاي؟ لأنه ده السؤال البديهي جدا. الحقيقة زي ما دكتور كوازمان قال، الرقم واحد في التشخيص إن إحنا في نموذج بتاع عالم عمله اسمه فاندربيلت، راح عامل النموذج ده نموذج من الأسئلة بيتاخد الأب والأم بياخدوه في جلسة منفردة خالص، ونجيب المدرس بتاع الطفل اللي عنده مرض نقص التركيز وزيادة النشاط والحركة ويجاوب نوع تاني من الأسئلة. والحقيقة زي ما دكتور كوازمان قال إن إحنا لازم الاتنين يتعاملوا، للمدرس في المدرسة وللأب والأم في البيت. سألته ليه لازم الاتنين؟ قال لي لأنه واحد فيهم بس يبقى إحنا ما بنشخص ADHD، لأنه لازم الطفل يبقى عنده نفس السلوك في البيت ونفس السلوك في المدرسة. لأنه لو الطفل عنده نفس أو عنده السلوك ده في البيت فقط بس في المدرسة كويس جدا، معنى كده إنه البيت هو اللي فيه مشكلة، العلاقة بين الأب والأم فيها مشكلة، فده مؤثر على سلوك الطفل في البيت. إذا الطفل عنده السلوك ده أو قلة التركيز وفرط النشاط والحركة في المدرسة بس إنما مش موجود في البيت، إذن المدرسة فيها مشكلة. لازم نتكلم مع المدرسين، لازم نتكلم مع يعني نشوف جو الفصل بشكل عام، التلاميذ أصحابه ممكن يكونوا بيضايقوه. إذن لازم التست أو التحليل ده أو إجابات الأسئلة دي تبقى في البيت وفي المدرسة، لأنه ده مهم جدا. قال كمان في التشخيص إن إحنا بالاستبعاد، يعني بنستبعد أشكال تانية من الأمراض العضوية. مفيش تحليل دم مثلا يبين لنا إنه الطفل يعمله فنقول ده عنده ADHD. في التشخيص كمان لازم الطفل يعمل اي اكزام، يعني نعمل نظر، يعني اختبارات نظر على عينيه، يتأكد إنه عينيه مش هي اللي مضايقاه وهي اللي مسببة النوع ده من السلوك. لازم يعمل تست للسمع كمان لأنه ده مهم جدا. لازم كمان نستبعد أمراض الأنيميا وأمراض الغدة الدرقية، عشان كده
هرجع لسؤال أستاذ سمير، مهم جدا إن احنا نعمل التحاليل دي، نستبعد أمراض الأنيميا، أمراض الغدة الدرقية في الأطفال، عشان نستبعد أي أسباب عضوية للمشكلة. كمان جزء مهم جدا لازم نعمل يعني تحليل نفسي للأطفال دي، لأنه ده بيبقى مهم جدا إن احنا يعني نعمله عشان نستبعد كمان المشاكل النفسية الأخرى في الأطفال. كمان نعمل تيست للتعليم، لأنه زي ما أنا قلت مثلا في حالة أستاذ سمير اللي بعتها الحالة الأولى، أنا آسف اللي اتبعتت لنا، إنه ممكن يبقى learning disabilities أكتر منها ADHD، لأنه ده مهم جدا جدا جدا. We have a phone call from New Jersey. بنت الرب من نيو جيرسي، اتفضلي حضرتك معانا على الهواء. الو، اتفضلي. لو حضرتك تسمعينا من التليفون مش من التلفزيون، ممكن حضرتك توطي التلفزيون. اوكي. من فضل حضرتك انا اتفضلي. ايام دي بشتكي من الذاكره جدا، وفي نفس الوقت انا اسف صوت حضرتك بيقطع كتير. بشعر حاسه ان ذاكرتي. الو. ايوه يا فندم، حضرتك على الهواء بس احنا مش سامعين تقريبا الاتصال فيه مشكله. انا بقول لحضرتك انا عندي بشعر بالذاكره تعبانه جدا، ان انا ضعف كتير الايام دي، مضايقني الموضوع ده. دلوقتي ما عنديش تركيز لدرجه مضايقاني، مش عارفه ده من ايه. اوكي، حضرتك السن كام سنه تقريبا؟ سن 68. اوكي. في اي مشاكل مرضيه تانية، تاريخ مرضي تاني عند حضرتك؟ كويسه، بس زايده وراها لون، ومش عارفه هو ده. باخد ادويه طبعا، يعني مش عارفه هل من الادويه ولا لا. ايه الادويه اللي حضرتك بتاخديها؟ لا، باخد حاجات كتير، باخد الفاستاتشين، ويعني مش هعمل حاجه. طب انا اتفضلي حضرتك. في حاجه كمان بطلع اقولها، في اوقات كتير ما حد بيتكلم، يعني ما بيسمع مثلا في التلفزيون في حاجه بسمعها بحس قوي بعد حاجات كده ابطل انا انا هستأذن حضرتك لو حضرتك تسيبي رقمك في الكنترول روم، هنرجع مع حضرتك عشان الصوت مش واضح قوي، فانا بعتذر لحضرتك وهرجع اكلم حضرتك بعد الحلقه، لانه الصوت الحقيقه فيه مشكله كبيره جدا. She has a problem. She's 68 years old and she has a problem concentrating. So I'll just use this question not to answer her question specifically. Can ADHD be in 68 years old? Yes, definitely. Okay. And there are many people who are older than 68 who are currently on stimulant medicine. Okay. So yes, it can be part of the ADHD picture. Yes. Okay. بنت الرب من نيو جيرسي، زي ما دكتور كواسمان قال ممكن انه ده يبقى جزء من اشكال ال ADHD. انا بس ما سمعتش حضرتك كويس، فهنسال على الادويه اللي حضرتك بتاخديها، بس معلش حضرتك سيبي رقمك في الكنترول روم وهنكلم حضرتك بعد الحلقه بشكل مباشر. Another question, 7 years old, he has a problem concentrating at school, and almost he have a problem with memory, like completely. He doesn't remember whatever he had at school when he goes home. That sounds more like a learning disability, okay. And a full educational test should be done. Okay. مدام ريم اللي بعت لنا تسأل ابنها 7 سنين وعنده مشكلة، فده أكتر learning disability أكتر ما هو ADHD، ولكن برضو لو حضرتك تقدري تبعت لنا يعني تفاصيل أكتر نقدر نجاوب حضرتك بشكل أكبر. مدام إيريني بتسأل على الأدوية، حاضر هنبعت هنتكلم على الأدوية في الجزء ده من حلقتنا النهاردة. Wait, can I add something to that? Of course. You can have a learning disability and ADHD. Okay. They're not exclusive. Okay. So they can, it's a common Overlap. association and they can overlap together. Yes. Okay. برضو مدام ريم ممكن ده زي ما قال دكتور كوازمان يبقى الاثنين مع بعض learning disability، لأن حضرتك بتشتكي إنه مفيش تركيز خالص في المدرسة وهو كتير الحركة ومفيش تحصيل في المدرسة، فممكن يبقى الاثنين مع بعض learning disability و ADHD
ADHD أنا آسف. فممكن يبقى الاثنين مع بعض. محتاجين لو حضرتك تبعت لنا تفاصيل أكتر نجاوب سؤال حضرتك. So, what are the consequences that can happen in the children with ADHD? When we look at the consequences of children with ADD or ADHD, the consequences can be enormous. We know these kids, they disrupt the classroom, and then the teacher puts them way in the back of the classroom, and then you say to the child, well, why aren't you learning? It's almost that they're set up to fail. And they fall into the failure, frustration, anger cycle. Okay, so if you put them in the back of the class, you're setting them up for failure. Well, you got a kid who has trouble paying attention in the first place. Okay. You put him in the back of the class, you know. You're causing troubles for yourself as a teacher if you did that. So then that failure, frustration, anger complex, it comes into play. And the consequence of that is low self-esteem. Okay. And self-esteem is everything you have. Right. Right? If you lost it, you lost everything. You lost it. Right. So what other consequences we're talking about? Well, when we look at the signs of low self-esteem, of course, they're defiant, they're moody, they don't take direction. Sometimes they act out, they're the class clown. Sometimes they're angry very quickly. Right. More likely to get abused and drug dependent as well. Right. More likely to go into drug abuse. Okay. Correct, if you have low self-esteem. Okay. الحقيقة سؤالي لدكتور كوازمان عن ايه هي الحاجات المترتبة على ال ADHD او المشاكل اللي بتحصل نتيجة ال ADHD في اطفالنا. فالحقيقة في مثلث كده، مثلث الرعب في ال ADHD بنسميه بالذات الأطفال اللي عندهم نقص التركيز وفرط النشاط والحركة. لو جبنا حتى سلايد 26 مثلث الرعب زي ما أنا بسميه، دايما الأطفال دي نتيجة إنه بيبقى عندهم غضب، يمكن الأنجر اللي تحت ده الغضب، بيحصل لهم نوع من الإحباط الفرستريشن، وبالتالي بنسيرم اب زي ما بنقول أو بنحطه عشان يبقى يفشل في حياته الدراسية. فمثلث الرعب في الأطفال دي اللي بنحاول نتجنبه تماما، الغضب والإحباط والفشل الدراسي ده بنحاول نتجنبه تماما. نقطة مهمة كمان هي سبب المشكلة في المثلث ده بشكل عام هي قلة الثقة في النفس. وزي ما دكتور كوازمان قال كلمة حلوة قوي دلوقتي، قال لو انت فقدت الثقة في نفسك كطفل بشكل عام كأنك فقدت كل حاجة. أولا فقدان الثقة في النفس بيعمل 4 مشاكل كبيرة جدا في أطفالنا. أولهم هو التمرد، بيبقى defined متمرد، طفل متمرد جدا جدا صعب السيطرة عليه. طفل كمان زي ما احنا بنقول مودي جدا، المود بتاعه احيانا تحس ان موده كويس بعد شوية موده وحش جدا. كمان الطفل ده بيسموه بالانجليزي مهرج الفصل، او يعني بيبقى زي أراجوز الفصل وبيحاول يشوش على الأولاد التانيين نتيجة عدم قدرته هو على التحصيل، فبيحاول كمان يعكس ده على الأولاد. فده صعب جدا، طفل صعب جدا جدا السيطرة عليه. زي ما أنا قلت لحضراتكم مهم جدا جدا إن احنا نتعامل مع ال ADHD بجدية، لأنه وهنقول دلوقتي ازاي نتعامل معاه بشكل كويس جدا، لأنه مثلث الرعب، الغضب اللي بيبقى عند أولادنا، الإحباط، الفشل بيبقى صعب جدا. أهم من ده كله فقدان الثقة في النفس، لأنه ده بيعمل مشاكل كبيرة جدا. كمان بيخلي على المدى البعيد الأطفال دي عرضة، وده على فكرة طبقا للإحصائيات الرسمية يعني بيبقى عرضة إنه هو يبقى مدمن للمخدرات بشكل أكبر. كمان عرضة إنه هي لو بنت إنه يعني يحصل نوع من الابيوز، او انه تبقى علاقتها الزوجيه بعد كده انه زوجها بيسيء معاملتها بشكل كبير جدا. فده مهم جدا جدا ان احنا نتعامل معاه. What we can do at the classroom to get him away from this. So things that these kids often respond to structured setting. If you do the same thing at the same time every day, they do better. You have to, unfortunately, constantly monitor the child. Okay. Also, at home, you make rules that are simple and over-specific. Okay. These kids are very literal. Don't tell the child to clean his room. You have to say, make your bed, pick up your toys.
One put element things at away. a time. One element at a time, exactly. When we say what to do here, we're talking about teamwork between the teachers and parents at home. That is right? also okay, true. So I'm going to rephrase my question here. What parents should do at home and what teachers should do at school? Well, at school, I know that these children, they're not the only child in the classroom. And a lot of my teachers, they're very, very idealistic. But I want that child to sit in front of the classroom, not in the back of the classroom. I want him to sit away from distractions like the pencil sharpener or the door. Sometimes they don't get the whole message, even though you were clear, and you have to encourage them or praise them for asking questions. And I don't want the teacher to yell at the student saying, "Did you get it? Can't you be quiet?" Sometimes I have the teacher set up a secret signal. The teacher can tap the child on the shoulder, meaning it's time to go take it down a little bit. It's coming. The punishment's coming. Also, for these children, they learn better experientially. And they're often excluded from field trips. If you can get them to go on the field trip, sometimes the teacher will ask the child's parent to go, but that's a great way for them to learn. I have a question here. What parents can do? Can we repeat that, like what parents can do at home? Because it's a lot of questions are asking. At home, you have to have a structured setting. Try and do the same thing every day at the same time. These kids don't do well with surprises. Once again, make rules that are simple and over-specific. Be very detailed in what you want. These children can only take one thing at a time. Sometimes you need to write out a list, and they can check off one thing at a time. How can we coordinate the roles between parents and teachers? Like what to do with this? Well, we'd like for parents to make the teacher a partner. We'd like you to meet the teacher on a regular basis. Now that we have email, it's easy to talk to the teacher. But a lot of times, you get more information when you're in person. Sometimes we'll get a weekly progress report from the teacher. And then other things we can ask the teacher, of course, is if I have a child, for example, that has trouble with reading or spelling or punctuation, if the child's doing a book report, we could ask the teacher to grade him on content, not spelling. So basically, it's a teamwork. It's teamwork. It has to be teamwork between the child and the parent. Between the teacher and the parent. What's the physician role as a part of the teamwork? Like, what's your role? What you're doing with the physician, as a physician in this society at this time, unfortunately, my job is to do the medical part. I would like a counselor to talk to the parents and work with the child and tell them that it's not the parents' fault that the child is ADD or ADHD. It's not that they didn't punish him enough. So parents need treatment counseling too. Well, we would like the parents to know that they can encourage success by being over-specific, that we need to create a positive environment. And also, if they can find something the child's good at, that also will help. الحقيقة سؤالي لدكتور كوازمان واللي جالنا، يعني لو قلت لحضراتكم أسئلة قد إيه إزاي نتعامل في البيت، لأنه ده مهم جدا جدا جدا، وكل الأسئلة جاية ابني يعني عنده مشاكل في التركيز، فرط النشاط، الحركة، كل الكلام ده جاي لنا أسئلة كتير جدا على الموضوع ده. فده يعني مهم جدا نعمل ايه في البيت. رقم واحد ان احنا زي ما نقول هنبقى فريق عمل. فريق عمل الاب والام جزء منه بشكل كبير جدا، عليهم حاجات يعملوها. برجو من كل المدرسين في المدرسة، انا عارف انه ده مش متاح قوي في الشرق الاوسط وبالذات في مصر، ولكن على السادة المدرسين ادراك فكرة او مشكلة ال ADHD والتعامل معاها بشكل افضل
ممكن يعني حضراتكم كمدرسين تعملوا حاجات بسيطة جدا تساعدوا في المشكلة. الحقيقة دور الأب والأم في البيت مهم جدا، وعليهم إنه يعملوا الآتي، لأنه ده أسئلة كتير زي ما أنا قلت لحضراتكم جايلنا كده. رقم واحد إن إحنا دايما يبقى كل حاجة ليها ستراكشر، زي ما بنقول ليها تركيب، هنعمل ده وبعدين ده وبعدين ده. الحاجة التانية المهمة إنه دايما إنه بشكل مستمر نعمل مونيتور للطفل، نلاحظه ونلاحظ سلوكه، وقدر الإمكان أنا عارف إن ده بيبقى لود كبير جدا على الآباء والأمهات، ولكن ملاحظة طفلنا بشكل مستمر ده شيء مهم جدا. حاجة مهمة ودي يمكن قلناها في أول حلقة، لو سمحت بلاش تدي لطفلك تعليمات مركبة، حاجة بلاش تقول له حاجة عامة، بلاش تقول له رتب أوضتك، الكلام ده مش هيحصل، لأنه هو عنده مشكلة في يبتدي منين ويروح فين، والترتيب عنده فيه مشكلة. البداية دايما فيها مشكلة عند الأطفال دي، فلما تيجي تقول له بلاش تقول له رتب أوضتك أو نظم أوضتك، لا، من فضلك اعمل سريرك الأول، خلصت سريرك اعمل مكتبك وبعدين دولابك. حاجة بسيطة، تعليمات بسيطة كل مرة، عشان ده بيساعدنا بشكل كبير جدا ان احنا نتعامل مع اطفالنا. كمان مهم جدا ان انا دايما اعمل وقت محدد للواجبات المدرسية، عشان الطفل بلاش يأخرهم او يأجلهم لآخر اليوم ويبقى مستعجل ونعملهم غلط والكلام ده، لا، في وقت كل يوم نعمل فيه واجبات المدرسة. مهم جدا انه الاباء والامهات تبقى ليهم علاقه كويسه بالمدرس ويتكلموا معاها، ومهم جدا كمان ان المدرسين يفهموا انه الطفل ده ما ينفعش يقعد في اخر الفصل، ده دور المدرسين. الطفل ده لازم يقعد في اول الفصل عشان ما يشتتش انتباهه باللي حواليه. حاجه تانية ان احنا دايما نبعد الحاجات اللي بتاخد نظرهم زي البرايه والاستيكه والمش عارف ايه، قدر الامكان نخلي نظرهم مع المدرس، ما نقعدهمش جنب الباب كمان، عشان الباب هيفضل نظرهم على اللي رايح واللي جاي وهيتشتت تركيزهم جدا. كمان المدرس ممكن يعمل علامة بينه وبين الطفل، انه مثلا لما يبتدي زي ما دكتور كوازمان قال يخبط على كتفه، يعرف انه زودها يعني ومحتاج نقلل التون شوية. مهم جدا كمان زي ما انا قلت انه يبقى في تنسيق بين الأب والأم والمدرس أو المدرسة في المدرسة على فكرة القراية، لأنه زي ما احنا قلنا 50% من الأطفال اللي عندهم نقص التركيز وفرط النشاط والحركة بيبقى عندهم مشكلة في القراية من سن صغير وما بيقدروش يقروا. حاجة تانية مهمة قالها دكتور كوازمان، إنه الأب والأم نفسهم محتاجين علاج أو علاج نفسي، أو بلاش أقول علاج نفسي، مشورة نفسية، لأنه ده بيبقى مهم جدا إن احنا نفهم الأب والأم إنه مش غلطتهم إنه الطفل طلع عنده المشكلة دي، وإنه الطفل ده قادر ينجح في حياته لو احنا وفرنا له البيئة المناسبة، لأنه ده مهم جدا جدا جدا. We talked about the parents' rule as part of the treatment, teacher rule, your rule, medication. When we get to medication, what medication can be used? Well, let's talk about medication in general. Okay. I want to be really clear. At this point in time, in 2018, medication is the most effective method for treating attention deficit disorder. There are many medications on the market. So number one tool or my big gun is medication in this? It's your big gun. Okay. We'd like to do counseling. We often try counseling first, but I believe medication has been the most effective. Okay. So when we talk about medication, let's mention all of them, because like we're streaming around the world, so a lot of people would hear like I don't know if we can mention all of them. There like seems to be a new one every day. I divide the medicine into two types: the Ritalin-based or methylphenidate-based. Okay. That includes Ritalin, Focalin, Concerta, Metadate, Detrana. Okay. And the others are amphetamine-based or Adderall. There's Adderall, Adderall XR, Dexedrine, Vyvanse, Quilivant, all of those. There's one other special type, Strattera, yes, which is all by itself. It's considered a non-stimulant. I don't use it very often. I have one patient on it. I just haven't had the success with it. اوكي. الحقيقه في الميديكيشنز او الادويه اللي ممكن تستخدم، جبنا لحضراتكم تقريبا معظم الحاجات اللي موجوده في السوق كله في العالم. رقم واحد الريتالين، او الحاجات اللي بنسميها المنبهات اللي بتشتغل على الفص الامامي من المخ وبتخلي اتخاذ القرار افضل، التركيز افضل،
والحقيقه انه الادويه دي اول واحد اسمه الريتالين لو معانا، تاني حاجه فوكالين، كونسرتا، ميتاديت او ديترونا. دول من الحاجات اللي بتشتغل على التنبيه او الفص الامامي من المخ. النوع الثاني من الميديكيشن واللي مشهور جدا في السوق الادرال او الادرال اكس ار طويل المفعول، لانه ده مهم جدا. الفايفانز، كواليفان، كل دول ادويه بتشتغل على التركيز وبتزود التركيز بشكل عام. I have a question. 19 years old. He was diagnosed with ADHD. Okay. He doesn't like to go to school anymore, and he's home playing games all the time. So what's the solution here? That's a tough one. He needs counseling. I would still do educational testing to see what he's good at. Okay. And try and steer him, and then I would certainly consider a stimulant medication. Okay. السؤال اللي معانا اعتقد اتبعت لنا 19 سنة، يعني مش طفل بقى، شاب عنده 19 سنة. والدته بعتها بتقول ان هو ما بيحبش يروح المدرسة anymore، وبس هو قاعد طول النهار بيلعب جيمز في البيت. فده مهم جدا جدا ان احنا زي ما دكتور كوازمان قال، قد يكون انه انا عندي مشكلتين هنا. واحد اللي هو learning disabilities، اللي هو مشاكل في التعليم، في القدرة على التعليم نفسها، وغير ال ADHD. فمهم ان احنا رقم واحد نعمل counseling، ان احنا نشوف المشكلة دي جاية منين، ولو الاتنين مع بعض نتعامل معاهم بشكل مختلف. مهم جدا ان هو يبتدي على واحد من الميديكيشن زي ما دكتور كوازمان قال اللي احنا ذكرناهم دلوقتي، بلس الكونسلنج عشان نشوف المشكلة جاية من فين. فالإجابة بتاع الشاب اللي عنده 19 سنة إن إحنا نبتدي ميديكيشن ونبتدي كونسلنج في نفس الوقت. فالعلاج النفسي بيمشي بالتوازي مع الميديكيشن عشان نقدر يعني نحصل على نتائج أفضل. So when we talked about those kind of medication, how it works on the brain? Most of them work by increasing dopamine and norepinephrine. Okay. I don't know if you want to put up the slide. There's a dopamine pathway. Let's go to the next slide. Okay. The blue line is the dopamine pathway. Okay. That's from the Stephen Stahl book. Thank you, Dr. Stahl. Yes. And the red line is the epinephrine. You can see that a lot of the dopamine, it goes to the frontal lobe and some to the right parietal lobe. Okay. And when we look at the consequences of that, well, we see increased attention. They stay on task. They finish their work. Okay. They're less impulsive. Also, I had a patient, they said they had better motor control. Also, they're not as impulsive. We see decreased aggression, better parent-child interaction, and better social skills. For the very first time, when a child talks to you, he looks at your face, he notices whether you're smiling or frowning. I sent a patient home on medicine, and he came back the next week, and the mom said Johnny made his first friend. Oh, wow. So it's very successful. When it works, it's amazing. Okay. I have a question here. 3.5 years old kid. He has an abnormal behavior. He always slams his head in the wall or to the ground when he gets angry. And up till now, he's still on a bottle, and he's eating Cerelac and Cerelac only. And he likes to eat sweet. He had trauma to the point, I think he has blue discoloration in his head from slamming his head to the wall or to the ground. He doesn't have any sisters or brothers. His mom is asking if that any kind of epilepsy or that's behavioral disorders or that's ADHD. Doesn't sound like ADHD. Okay. It does sound like a behavioral disorder. Okay. I would like him to see a neurologist. And if the neurologist, once again, we want to clear him medically. If the neurologist doesn't see any seizures or other problems, then he needs to see a child psychiatrist. Okay. الحقيقة مدام نونا اللي هي بعت السؤال وأنا وعدتها قبل الحلقة إن أنا هجاوب السؤال. الحقيقة الحالة شكلها يعني كومبلكس شوية. ابنها بتقول إن هو عنده 3 سنين 4 شهور دايما بيخبط راسه في الحيطة أو بيخبط راسه في الأرض لما يغضب. لحد دلوقتي بيعتمد على السيريلاك في أكله، ما بياكلش حاجة بتقول غير حلاوة طحينية.
بتقول كمان هو عنده زرقان في راسه من كتر الخبط اللي بيعمله. عنده مشكلة في حفظ الحروف زي ما دكتور كوازمان قال انه المشكلة دي شكلها مش ADHD خالص، هي بعيد عن ADHD. وخريطة الطريق زي ما بنقول اللي قالها دكتور كوازمان حاجتين: رقم واحد نشوف نيورولوجيست، طبيب مخ وأعصاب، يستبعد فكرة انه مفيش اي نوع من انواع الصرع. بعد طبيب المخ والأعصاب لو هو he cleared him medically انه مفيش اي مشكلة طبية عضوية بالنسبة له، مفيش اي نوع من انواع الصرع او الحاجات دي، يشوف سايكاتريست او يشوف طبيب نفسي، لانه هم دول الحاجتين اللي لازم يتعملوا. زي ما دكتور كوازمان قال لحضرتك دلوقتي الموضوع شكله بعيد عن فكرة ADHD، وزي ما انا قلت تاني هكرر لحضرتك الإجابة: خريطة الطريق واحد نشوف دكتور مخ وأعصاب يكليرم من أي مشاكل في الصرع، أي مشاكل في المخ، الحاجات دي. تاني حاجة نشوف طبيب نفسي خاص بالأطفال. بكده يبقى احنا ردينا على سؤال حضرتك مدام نونا. سؤالي لدكتور كوازمان عن ايه هي، احنا اتكلمنا على الادويه دي ازاي بتشتغل. قال الادويه دي بتشتغل زي ما حضراتكم شفتوا او هتشوفوا سلايد 40 معانا. الادويه دي بتشتغل على كميه المخ، بتحاول تظبط المواد الناقله الكيميائيه بتاع المخ. الجزء الازرق هو بيتكلم على الدوبامين اللي احنا قلنا فيه مشكله كبيره، بينظمه. الجزء اللي بالاحمر ماده اسمها النور ابنفرين، بينظم كمان المواد دي. زي ما دكتور كوازمان قال انه واحد من البيشنتس بتاعته بعد اسبوع من ما اتحط على الادويه دي مامته رجعت تاني قالت له ان هو بدا يعمل اصحاب، السلوك اتحسن في المدرسه، فده بيبقى كويس جدا. الادويه دي بشكل عام بتزود التركيز، بتزود الانتباه، بتخلي الطفل اقل عدوانيه واسهل في الكنترول بتاعه، لانه فكره ان احنا نعمل كنترول على الطفل ونخليه اقل عدوانيه ده بيبقى مهم جدا. Medication and substance abuse. We had a big debate, me and you, in the green room. Yes, we were talking so about that. So how's medication and substance abuse? We know that one of the great things about this medication is that it maintains your self-esteem. It stops you from being pushed out of the society. Right. So there are many, many studies now that show that children that have ADHD or ADD with medication have a lower incidence of substance abuse. Okay. It's like you fight fire with fire. Okay. You use medication to prevent drug abuse. Okay. When we're talking about slide 44 and 45, the writing, the handwriting itself, what do you want to tell us? Well, yeah, I had a patient that said that their child's motor control was improved. It was kind of amazing. In this first slide, the patient spent 45 minutes. Wow. And then after taking medication, they did the same drill, and it took only 15 minutes. And the parent felt strongly that there was better fine motor control. And I had other patients say they play sports better when they are on the medicine. Okay. Medication side effects, very quick. We have 2 minutes left. Oh, very quickly. Every medication has side effects. We know it's a stimulant medication. So it can increase blood pressure, might decrease appetite. There's a question on whether it affects growth. Sometimes you have trouble sleeping. Remember, this medicine wakes you up. We're not trying to sedate you. And they're easy to check. Okay. Parents abuse for those kind of medication, because I want to focus on this. Okay, so we know that sometimes the parents take the child's medicine. If you're a parent and you have attention problems, I'll prescribe the medicine to you. Please don't take your child's medicine. Okay. When we want to use the expertise of Dr. Kwasman, where should we go? Where do you practice? I'm in Riverside, California. You can call my office for an appointment. A website? Do we have a website? Is addwiz.com. Okay. الحقيقة الميديكيشنز دي شفنا الاثنين سلايدز اللي تحت بعض اللي بتوري كتابة الطفل قبل الميديكيشن وبعد الميديكيشن. الكتابة بقت سموث أكتر زي ما حضراتكم هتشوفوا في السلايد الثانية. الحاجة الثانية إن احنا نفهم إنه الأدوية بتاعت نقص التركيز وفرط النشاط والحركة أحيانا بتزود الضغط، بتأثر على الشهية بتاع الأطفال، بتقللها تماما. بعض الناس بتقول إنه في مشاكل في النمو بشكل عام نتيجة تقليل الشهية.
عايز اقول كمان انه مهم جدا ان احنا ناخد الميديكيشنز دي بحرص. One last message to the parents of ADHD children in your camera. I wish you well on your endeavor to raise a child with good moral character who's a productive member of society and who has good self-esteem. And the website is addwiz.com. Yes. زي ما حضراتكم شايفين، لو حضراتكم عايزين تتواصلوا مع دكتور كوازمان، الويب سايت addwiz.com. اتكلمنا النهارده على الادويه، اتكلمنا على ازاي نعالج ده، الاعراض الجانبيه بتاع الادويه. Thank you so much. It was very informative, Dr. Kwasman. Thanks for having me. بنشكر حضراتكم على حسن الاستماع. انا عارف، انا اسف انه في اسئله كتير ما جاوبناهاش، هنحاول نرجع لها. بشكر حضراتكم على حسن الاستماع، ونشوفكم على خير ان شاء الله، وحلقه جديده من وايت كوت السبت الجاي.